Innards. Maayong aga! Yana ba dinhi, Kong? Gusara ta. So, hahain dinhi na tikang mayor, ano? Tikang hin, oo. Yadi, o, kulawin niyo ta Dakmol. 0.23, Kong. Nuebe. Nuebe. So, standard, ano? Iton halapad, iton kalsada. Bali, 6.10 an duha na nga lane. 3.05 kada Kada lane. Standard na. Ah, standard. Yana, ano, halapad na. Tikang didto, an at tinikangan han may tulay, siya ini an ginhingyap han Municipality of Maslog, pinaagi kanda Mayor Bok. Sugad man han dati naton nga mayor, hi Mayor Rock. So, may-ada hini dinhi, na-allocate ni Congressman Nonoy. Tapos, next year, may-ada nga igbubutang nga pagtangpos hini nga kalsada. Tatalinguhaon ini naton nga pagturugkupon. Kay asya ini iton plano liwat ni Congressman Nonoy, it 4Ps Party List. Maaram kita, Mayor, di ba, nga iton Maslog, hadto nga mga panahon, uring ka isolated. Asya, oo, oo, dako an, so, kuan, dako an pagbabag-o ngan may kalsada. Buburubligan naton nga magkaabrihan ini nga mga kalsada. Dako nga sakripisyo, ngan dako nga amount, pero wara ini imposible. Ay. Basta pagtatrabahoon. Ini nga kalsada, tipakadto ini ha Jipapad. Jipapad. Para magkamay-ada hin access iton mga taga dinhi ha aton, taga dinhi ha Maslog, kay mahihimo naman ini nga circumferential road. So, tikang dinhi ha aton na Eastern Samar, labi na dinhi ha Maslog, magiging madagmit iton access na ngadto ha Luzon. Kay tikang dinhi ngadto ha Northern Samar, pipira na la ini ka oras. Asya naman la ini it aton ginkukulawan nga mga kinahanglan magkaabrihan nga mga kalsada nga malibot na iton Eastern Samar, maging accessible na iton 22 nga bungto ngan usa nga syudad hiton probinsya hiton Eastern Samar. Maayong aga! Maayong aga! So, nakita kita nga ongoing iton construction yana. Bawal ang ghost project dinhi ha aton. Oo. Mag-iisog hi Mayor Bok. Kinahanglan trabahoon kay maiha na ini nira nga hingyap. Han paghinitsura hini, han pagplinano hini, diri pa po ak hadto congressman. Pero maaram ako, kay ako man an ginsusugo ni Cong Nonoy, kun ano an mga request han mga mayors, komo staff niya, han ngatanan nga mga inin panginginahanglan han Eastern Samar. Ini yana, kabisado ko liwat ini, memoryado ko ini, sanglit pagbubuligan na liwat ini namon kay Cong Nonoy pagtangpos upod iton aton local government unit, okay, hiton Maslog. Maabot ini ha Tigas. Oo, gin-allocate na it niya fund, oo. Laba na, no? Sa Dolores. Laba na. Asya pa niyan hi Cong. Asya na dinhi an katapusan. Asya na dinhi dudugtungan. An bag-o yana nga allocation nga fund. It Tugas naman, diri na it harayo gihap, ada na it Barangay Tugas. Kay 20 minutos gad la ini nga babaktason ta. Nadlagan na la. Ini nga kalsada nga at paghihimuon, magbebenepisyo dama iton mga parag-uma. Sugad ito yana, ini nga mga kahagnaan, madagmit iton ira pagbiyahe na hiton ira mga pananom ngadto mismo hiton mainland. So, dako iton benepisyo hini nga kalsada, ngan damo mahibubulig hiton parte hiton ekonomiya hiton aton probinsya. Aton liwat gintatalinguha iton irigasyon. Asya na it Barangay Tugas, Cong. Asya na hin. Barangay Tugas. Tugas na. Usa ini hiton mga pinakaharayo nga barangay hiton Eastern Samar. So, hiton 2026, may-ada naton ibinubutang dinhi nga proyekto. Kami nga hi Congressman Nonoy, magbubutang kami dinhi hin multipurpose. Kada barangay hini dinhi yana ha Maslog, ginbubutangan naton hin proyekto, ginbubutangan naton hin kun ano it panginginahanglan hiton kabarangayan. Pero hiton rekomendasyon, siyempre, hiton aton mayor. Adi maaga it kalsada, Cong, tikang hit kuan pa Jipapad, masiring didi. Diri masulod dinhi. Adto didto Diversion. Mabagat, mabagat didto. Oo. Mabuhay, Kapitan! Maupay nga aga, adi hi Cong. Maupay nga aga po. Adi, Kapitan. Kapasyada kanhi. An multipurpose nga ginhihingyap niyo. Asya na ini, parte na ini it at panginaano duman. Kay pagkanhi ko ini han 2011, pagbabaha, apong ini han tubig. Ta. Ini. Ini nga balay, wara hin dinhi. An ira istambayan, iton yana nga pagbubutang hit multipurpose. So, dinhi? Oo. Dinhi siya, dida, Cong. Ini, ini. Oo, ito niya high ground. Usa nga bata. Hahani naton ibubutang hini dinhi, iton multipurpose nga gin-aro nga proyekto ha aton. So, gintalinguha naton nga panginanuhon kay asya liwat an rekomendasyon ni Mayor Bok. So, dinhi ini, Kapitan, bubutang. Kailangan mataas. Kun mahihimo, mapung iton amo, mag two story iton dida. Kay para at the same time, evacuation center na liwat. Iton Barangay Tugas, usa hit pinakagiharayoi nga barangay hiton Eastern Samar. Rapit dulo na ini. Kanan munisipyo. Kapiki hiton Barangay San Roque ko. Asya, oo. Nagsusunod la kami. Nagsusunod la kamo. So, maupay kay nakapasyada ak nganhi. Damo nga salamat. Salamat, Kong.